Ah, madam. Good afternoon. How you dey now? I dey fine, long time. I dey o, na economy o. How body? I dey o, how we go do? Happy New Year. Ah, same to you. This year na good year o. Amen o. Abeg, give me sardine. Sardine dey, but na 500. Sardine? Yes, na 500 now. 500? Yes. Since when? Ah, since o. This thing wey you talk now na breaking news o. Na wow, this country, eh? Things just dey happen for this country. They suppose dey announce all this kind thing for TV. This country sef. Eh? Sardine wey we dey buy 300 naira now, they don increase am. Even ordinary announcement, they no fit make. This country, wetin they dey take federal government money do sef? I no know. And they dey collect tax. I no know for them. Eh? Sardine. Just like 500. This country no dey go forward again o. Person go sleep, wake up, price don add. E be like say this country no get driver. E just be motor wey just go dey go, dey go. Ah, funny, eh? I no understand. You know say this kind thing wey you talk now, na im dey make some people dey die. You go hear next thing, breaking news, e die of heartbreak. How person go die for sardine? Na news be this na. We need to chop now. No, but this news na news wey dey break person heart. I no understand this country again o. How you take dey cope for your business, madam? Wetin we go do? We just dey survive. Hi, I dey pity una o. Una dey try. Una wey dey sell this kind market, eh, na una hold this country. The economy of this country, na una dey carry am go up. If no be una, this country go don crash. I no go lie for you o, una dey see. If dem ask me, una wey get this kind shop for container, na una dem suppose dey give Minister of Trade and Affair. If no be people like una now, this country go don fold up. Eh? Actually, eh, as you say sardine na 500, I no know before. But normally me, yes, I no dey like drag price. But you know as economy be, dollar dey go up every day, naira dey come down. See wetin remain for my hand, na dollar cause am, na 300. If you fit help me. With the sardine? Yeah, just help me. Customer, you no fit do that kind thing. If I sell am for you 300, wetin go be my gain? Hey, madam, you know say things don cost for market. Eh, madam, you know that thing. Na before, no be now. Na so. Things don cost. No vex. You know that thing wey they dey say, you win some, you lose some. Because tomorrow now you gain more. Na im be this thing now. So if you fit help me, normally just I go see your business go dey grow dey go. Just help me. You don do, your grammar don too much. Ah, thank you. But na because of God o. Nah, no problem. Thank you very much. Eh? Na better person you be o. Madam, I want sardine o. Sardine na 700 o, boss. 700? Yes. Ah, give me, give me, give me. Alright. I dey come make I find change for you. Ah, Chairman, you just come Lagos? No, I dey Lagos since now. So, let me say you be billionaire o. How, bros? How you go buy sardine 700? Na wetin she dey sell na. Abi na, no be the same thing be this? Na the same thing, bros. Ah, you dey live for Lagos? Yes. And you buy sardine 700? Na 300 I buy sardine now. 300, bros. Ah ah, I go lie for you again. Na wa, madam. Customer. Abi na because I wear cap? No, no because say you wear cap. I wonder o. Eh. Sardine na actually 500, but I go sell am for you 300. Ah, thank God. Ah, thank you. You go come back for change. I no get change. Ah, okay, no worry. Alright. As for you, They do. Sardine na 700. You wan buy sardine, sardine na 700 now. Take your 300. You sabi spoil person business. Madam, this way you do na how Nigeria wan take go forward? Which one be how Nigeria wan take go forward? No, they say make Wetin you dey try talk? No, they say make we dey talk true for Nigeria. Shey they send you? Which one be they send me? You go help me spoil my shop for me. Small truth wey I talk na be the problem. Who send you make you talk truth? You come here come buy sardine 500. I tell you say sardine na, as in, na 500. You price am 300. I still give you with my good heart. You come dey spoil, come as in spoil show for me for here. Why I no go talk? Na make your business dey grow. Ungrateful. Which one be spoil show for you? You no suppose dey talk truth for all the time. Wetin you dey talk so? Abeg, madam, abeg, dey go. Comot. Wait, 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 wait. My shop, abeg. Get out. My shop. Abeg, go, go, go. Aunty, this man don break your leg o. Leave am for me. Normally, I don finally reach.